Karbiang long angkang pialong suri kebra pharo plira thom kebra ki thom square kilometer along le bangki madua phanta chujeng bat jeranta pekthek thepura ese hin pen rara hongja long pena bangki ningje bomle bonta bangso suri kebra pharo plira thom kebra ki thom square kilometer along le dolangma mate alam pensi kido chot along le adanga bangki avelema bangso lam abangki klada galam thi non ponta long pon pela ate Karbiang long pen bes Karbiang long along le ahoi bangki ahina hin pen nangki pet loklo ihin pen Nagaland pen aduntu Meghalaya la pen anparta hojai district Nagaland district la pen Golaghat district pen nangki pera bangki chithandam un ipimle la son thosi la khainko raisi Borjan constituency angka la pen Lahorijan PRF bit ke parlo apar hatoka langtu kramsa arong pen hajongpur Nagaland aduya hoy kedo Lahorijan PRF ke parlo alonga bangki pangthek thekthe longli nangkacheraiji aphan nonamata nangbor ibomle kothai sikali chiri sikali ahapre alongli si kacheraiji aphan ingnam nangke pangthaya sai dengkon bomle anchot kalisi longle paisong kangkai japhan anta longle nanghut etang bangsolam karjulong pen kedamtang r25 inkoi arni Karbiang long land protection committee hin pen ahok pet katini japhan adimalong an humri damle bangso hut manja forest central range abitung tame palidonsi kangthai dang adin theklonglo bangso hut ki thek dam longa bangki along bangso jok hemso kachukim do an foresta sai photumpen a hem do an pritekang etlo bangso ka humridam ahuda bangke longli along sai amo kachuklem bom atumaphan inut sutami ke theklong kavidera jok bangso longli komara tumsi kacheraiji aphan kabor iponma bangso puthak klardak alamthi longpon pedetlo bangso ka humrida mahut Karbiang long land protection committee tumpen ke thana tengke bangso longli lapu anamat ke pangthai long lok lake bangso long ladak lokelatum inudbak kacherabdun dota thek lapen komani ke theki dingatum kacherabdun dota thek pusi ningjepon tongsikot patumi head dota long sinatum rasai tame inbani lam cari thap sinang to sinju tame tanglo apen tum da lokal tame sman pro pesau rapidol lang thap pesin dam lo pen ahok lo adim ta nan ke pangthai do pen emek taktik no taktik sistemi dolo saya la bangso ke klem komandai bangpu dak bang kenyer tu bang tak jalo office sistemi doji dak ne bhai ni tum ke chirap do tum keding tum jukok thai ma dak lokal ki tum in ban thai muchor tum jukok thai mani mona tamen tum no na bang ke sorong ni kita lihat macam sorong ni kapang thai pin komatong kapang thai ni sobam munjar bang tum tamat kapang thai long na stame ni tum rita libji lapan pang thai bagi lapan tum amun bang pus stame so sai klem pot tum stame na bagi tum Karbiang long land protection committee hoi pen stame lapu analong leki milaki inut bakki pek abang dota hai setami lapu sona sailang no bangki klem nang ni lapen labang so bang phophan pangthek begji puta pherangkia thengno pen ningjepon PRF kapardo laso anam pialo ada kumatum ne pangthek ke tum bahari angkang piaram paruhub lo lasi laso paruhub lo mase paruhub ma laso pangthek jipan sineli tum bang lo laso ke bang ahu Lahorijan bit forest atum stame abitung pen bang sin nelitum chetong lo lang litum met hang side cheklem dekang lo nelitum kachini pan bor ilot te boy fista metiok pan da chetong da yok nelitum labang pangthek dekang thek thedel lo asiladak labang so along le puan along le ki me along komasi ki pek det bang ma la mani mana ki pek kali pelonte alang litum ta nang chiyok lulut ke hai heji lasi badu stame la so sai lang no bang ing to nang po bang so sai lang no bang ke ilitum Karbiang long padover nang nelup sini di chuning di kang tu badu news report KTV news